Colli rhywun I chi'n ei garu. Mae'n brofiad y byddwn ni gyd rhywbryd yn ei brofi. Ac mae chwilio am gymorth a chysur drwy'r cyfnod hwn yn gallu bod yn anodd. Ydy, mae galar yn gallu bod yn anodd, ond mae yna frawd a chwaer sy'n ddisgyblion fan hyn yn Ysgol Caerelen yn rhan o ymgyrch I helpu pobl ifanc sy'n profi galar. Dyma Mali a Tristan. Fe gollon nhw eu tad yn ifanc iawn. Ond mai mawr yw'r golled a'r boen, maen nhw'n benderfynol o helpu eraill. Mae llyfrau wedi cael eu creu pobl sy'n wedi colli rhywun fel... Roedd fi a Tristan wedi colli dad, so fel rhywun falle sydd wedi colli rhywun mewn y teulu sy'n fel gwybod lot I nhw a sy'n lot I nhw. So mae llyfrau fyna I plant sydd wedi mynd drwy'r peth hefyd, fel fi a Tristan wedi mynd drwy. Mae yna Trace, mae un yn mynd, mae un o enw Twm, a mae fe wedi colli y dad fe, a mae Betty sydd wedi colli y nain, a mae un arall sydd wedi colli ei dad. Helpu pobl arall fel sydd wedi mynd trwy un peth â ni. Pan bu farw ei tad Daniel, fe nath ei mam Emma benderfynu sefydlu'r elusen y DPJ, sy'n cynnig cymorth iechyd meddwl I bobl sy'n byw yng nghyfen gwlad. Mae lot yn gyda ffermio, mae lot o pwysigrwydd I gwybod bod y cattle yn iawn, mae defaid yn dda, mae'n fel ddigon o glaswellt, mae'n digon o llaeth, mae just lot o pwysau ar fel ffermwyr. So roedd ni eisiau helpu ffermwyr sy'n dod gyda, so ddim wedi digwydd yr un peth wedi digwydd gyda dad, mae ffermwyr eraill dros Cymru yn gallu cael yr un support roedd dad ddim gallu cael. Ac mae Mali yn ddiweddar di cynnal gwasanaeth yn yr ysgol. Mae hi a'i ffrindiau hefyd wedi bod yn codi ymwybyddiaeth drwy ddingo rai o fynyddoedd Cymru. Dwi'n fel proud o Mali a pethau a mae'n dda bod hi wedi fel copo gyda pethau. Galar, rhywbeth all effeithio arno ni gyd rhywbryd, ond mae yna obeth fod yna neges o gymorth fan hyn rhwng dau glawr.